Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Me 6 tarík, 2025. Miyu TV-r torfóttu añí onorár bái Solman. Miyu TV-t honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ehón noya gorí 1,18,335 zon Rohingya Bangladecót aái sáhara loiyé buli Bangladecór hóbori hagosot leikké dé mutabek zana giyé. Mog bagi ókkole Arkan raijjoré furafuri tarár negeranir tola aníbolla, tarár hátot loibolla buli kucíc gorédde. Mouka ibár mazé Arkan raijjot asé dé Mondu Township elaka hoóde híinoré Mog bagiye kobza gorí félaiye. Maincór gór wagera kobza goríyoré górot asé dé sóru saman óite loi soil, háiddo wagera bekkín lutmar goríyoré morot fuaindóre dóri loi zai Mog bagi ókkole aillár nan ham gorá faré buli zana giyé. Yá Bangladecót asé dé Rohingya une tákibolla kemot ze zagagín faiyé, é zagagínor mazé zedún Rohingya asé, Rohingya un tákibolla muckil ói giyé goi. Ehón noya gorí aró 1 lákor uore Rohingya aiccé hoódde híinottún tákibolla yó aró muckilot fori zagói foribó. E Rohingyar maa bóin ókkole, baf bái ókkole nizor janoré hátot loiyóre rataiya añdárot yátoba beinna fozorottót Bangladec Bormar bodhar elakattún faraiyóre Bangladecót góler buli Bangladecór BGB r torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé dé. Ehón hotá óilde, añára Rohingya ókkole toó Arkan azad goijjúm buli hoóir, añára Arkan hondilla azad goijjúm dé? Yattu amra Rohingya asé dé thaim ibár mazé zodi añára wotónot zaiyóre wotónor hefazotolla ham nogoillé, Arkan raijjottú zodi Rohingya ókkol ekkebare fúrai zailé, éçe zaiyóre tar ham goríbar honó rasta baki notákibo. Toi añára wotónot ze ham goijjúm hoóde híin hoóñtte goijjúm dé? Ki Rohingya sák gorí fúrai zailé goijjúm dé náki? Náki Rohingyare eén hoói hoóine acá di diyéne bárat de? Añáttu lagedde e Rohingya ókkolottún e baki háyat yiánoré wotónot zai fariyúm hoóde híanor acá loi loi zibonoré fúrai féla foribó. Ó Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar noujuwan ókkol, tuáñra aijjó toiyar ói nofaródde né? Náki toiyar óibar kucíc nogoródde? Ar zodi cé toiyar óibar kucíc nogoillé, yían sák goríyoré Rohingyare hoói do. Ná bóle tuáñra zar zar sinta tete gorógoi. Añárar mikká sai notáikko. Éeñtte Rohingya ókkole nizor dec loi faillé loibó, ar noóito gele ek hora der hora zaga faiyé dé yíanor mazé nizor háyatoré fúrai félaibo. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.